يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dersa me şerha Minhacê behsa rucueta vegera ji talaqa Minhaca şerha Minhaca Newewî Mehellî. Ve la teqbelu ta'liqen. Doğru mu? Bəli, ve la teqbelu rac'atu et-ta'liqen. Bəli. Ve la teqbelu er-ruc'atu ruc'at qebûl nake et-ta'liqen ta'liqê qebûl nake. Bəli. Ken kî çawa nikah ta'liqê qebûl nake, ruc'at jî ta'liqê qebûl nake. Bəli. Mesela wekî çi feîza qale mir got, Race'tukî în şî'tî. Tu bixwazî eger dê tu bixwazî ez ê miraceetê te bikim yanî ez ê vegerim. Te vegerînim belê. Feqalet jinikê jî got, Şî'tu bixwazim eger ewha bibêje feîza qale la tehsulu ev ruc'et û ruc'et hasil nabe. Te'lîq tê de heye nabe belê. Çimkî bi te'lîqê ye ruc'et te'lîqê qebûl nabe. Belê. We la tehsulu çê nabe ruc'et bi fi'lîn fi'lê jî çê nabe. Mîsala fi'lê jî kewatî. Yanî bê ku bêje race'tu kê îla nikahî we ya îleyye we îla zewciyetî, bê ku vana bibêje ama bêje qeydê ewa îlîşkî wan bi heva çê bibe, bi îlîşkî û çêbûnê vê jî hasil nabe. Û wela tehsul bi fi'lin kewatîn we muqedîmatîhî pêşiyê îlîşkî. Yanî ka bi mudacaa ye, öpme ye, dokunme ye. Yanî ku hara balê diye ew ê ric'et çêbiye tiştî wisa nabe. Ne wisa? Yanî bi çûnina balê ve ric'et çênabe, bi pêşiyê çûnina balê ve jî mudacaet, teqbîl eger çi vana jî çênabe. Belê. Lienne zalike harume bittelaqî, Ev weti û miqedîmatê wetê bi telaqê bûne heram, heta ku nebe race'tukê nabe helal van tiştan. Kema seyetî wek wê ê were. Ve meqsûdu ruc'etî hilluhu fela tehsulu bihî. Meqsûda ruc'etê helalbûna wetê ye, Çi ku piştî ruc'et xaye jê helal bûne fela tehsulu hasil nabe ruc'et bihî bi wetê. Wetê hasil nabe belê. Ve textesu ruc'etu bi texmîna mezhebê Henîfî diva. Ne wisa? E. Yanî ew jî demekê yanî ruc'eta fi'lî tê hesabê ha. Ew jî demekî fi'l jî tê gotin ceme fi'l ne ruc'et e ceman fi'l dibe ruc'et. Ve tehsulu ruc'etu rec'etu ve tehsulu rec'et textesu rec'etu rec'et xasê bi mewtûetin ew pîreka ku îlîşkî pêr hatibe kirinê. Berî berdanê ha berî berdanê ez ziman berî berdanê gere Pêra îlîşkî hatibe kirinê hêja ruc'et jê re çêdibe. Yê na ku. Yanî berî ku berdabe îlîşkî pê re çêbûbe û telaq çêbûbe, telaq jî temam nebûbin hêna veger çêdibe. Ku eger îlîşkî çênebûbe û berde dîyîre ji xwe bayîne dibe. Belê. Qet jinik jî mewtûa ku hatibe berdanê bîla îwedîn bê pere. Ah, îje ku ku mese bi xul'ê be jî, bi xul'ê jî ruc'et tine. Belê. Welem yustewfa adedun adedu talaqiha. Ah, sê talaqê wê jî neqediya binê. Belê. Neqediye, yanî sê talaq negot. Belê. Û jinik jî baqiyeten fil iddetî hê iddê wê mabe, iddet temam bûbe ji bê ez vegerim beredayê. Avan şerta tev ku tev ne li cî bin ji xwe ric'et çê nabe. Avan ne li cî da bin ric'et çê dibe ne li cî da bin ric'et çê nabe. Belê ziman. Bi xilafi men tulliqat qabla al-wati Mêrek pê re zewicandiye û di hevdu re çarçiyê de bi hev re çûn û gotina wan hevdu mêze nekir û req û hevdu berdan paşê poşman bûn bê em ê ruc'etê bikin na çûn. Ew ba'dehu ya piştî wextê de Talaq çêbîye ama bi'iwedîn. Bi xul'ê. Bi xul'ê çêbîye. Ew bidûnî ya bê iwed çêbîye we istewfa adeda talaqiha. Westewfî westewfiye aded talaqiha. Istewfiye ame seyda yê heya. Istewfa mêrik ya istewfiye aded talaqiha. Adedê talaqê wê tam cî anîne yanî sayê wê qedandine. Ew lem yustewfe ya ededê telaqê wê bi cî nehatiye, temam sayî negotiye, yek gotiye, dudo gotiye, ema we în qedat iddetuha. Iddê wê temam biye. Wê gavê dîsa nikare veke. Çima? Li husûlil beynûnetî fîma zukire. Di tiştê ku me gotin bi vana teva jî. Dibe bayîne. Bayîne dibe bayîne, bayîne hakimiyeta mêrik ser jinikê radibe. Xweş, belê. We bi xilafî men infesexe nîkahuha, ew pîreka ku nîkaha wê fesx bûbe. Ew jî çi ye? Ew jî ric'e jê re tune. Çima? Li îxtîsasî ric'etî, ric'et xasê bi telaqî ye, ê bi fesxê de ric'et tune ye. Şewa fesix bîye ha yanî telaqê wê yanî nîkah kiribû ema nîkaha wê ne li cî bû nîkaha wê fesix bûbû ne wisa? Na na mesela cuzam pê re heye, baras pê re heye. Çimkî te van nexweşînê sîrayet tê de hene. Sebeb viya nîka fesix dibe. Hevdu mêrik ber jinikê telaqê fesxa nîkahê kiribû ya jinik Bi mêrik re hebû jinikê fesxa nîkahê kiribû. Ê bi viya nika efendim can nika anlaşmışe efendim bêje raci'etû nikare pê rabe. Na na ji xwe nîkaha ku çêbûye fesix dike. Endî talaq belaq tune ku heta raci bike belê. Belê. Mehellun li hillin. Sa min mehellin li hillin. Peki, mehellin li hillin. Ew pîrek la murteddetin. Yani cihê helalbûnê yanî tê de helalbûn hebe ne murted be. Ku murted be jî ruj'et çêbibe jî beredaye. Yani la murteddetin sankî beyana wê mehellin li hillin dike ne wisa? Yanî gere pîreka di halekî wisa de be ku helal be, mekanê helalbûnê be, kare wê gêrî bîne ne wisa? Mehellin lê hillê. Mehel be ji we helaliyê re. Yanî ku demekî îmkana ku yanî wexta ku mesela vegere jê re helal be. Wexta ku vegere jî ne helal be veger fayde di vegerê de tune ye. Belê, xweş. Feinneha la murteddetî. Yanî ku ji dîn derneketibe. Na na feinna la tehillu li ehedin. Feinna em murtedaanê la tehillu li ehedin. Çima la murtedetîn? Ewî la murtedetîn bide feyhê pêje feinna la tehillu li ehedin. Belê. Çima gere mehellê ji bo hillê re be ne murted be? Lienneha murted feinna la tehillu li ehedin kema teqeddeme wekî derbas bû ji mêrê xwe re jî helal nîne. Belê ku qeyê be nede jî ne helal e. Belê. Çimkî o telaq bi îrtîdadê telaq çêdibe. Belê. Tê bîra min çi dikirin? Neyse nabêjim ev çi be. E tamam ez zanim kerem kî. He? Tu zanî kerem kî. Na na te tişkî neba tişkî yanî şer'î ye ama neyê gotin çêtir. Tamam ez zanim kerem kî. Felew i'teddet ir-rec'iyyetu fil-iddeti. Belê. Ew pîreka ku di rec'etê de ye ji dîn derket, lem tesihhe ric'etuha, ric'eta wê ne sehîh e. Belê. Çima? Li'enneha riddet aîletun ilel-firaqi. Aîle raci'ê bi bal. Yanî sîrayetî bal ji veqetandinê dike ji xwe ji hev diqetin bi riddetê. Îla aîletû ilel firaqî bi riddetî firaqa bi riddê diçe bal wê derê. Belê. Heta lew raceaha mêrik ruc'eta jinikê bik simme adet ilel îslam paşê vegere bibe misilman Qeble înqida'il iddeti hê iddê wê neqediyabe, labudde min îstînafî ruc'etî, gere car neke ruc'etê bike, ew ruc'eta di riddetê de qebûl nabe. Ha, yanî di esnayê hê iddê wê neqediyaye ku misilman bibe, ev yek kare wê ruc'et bike. Divê anê dawa bike wa ye. Yanî veger gere mehellê hillê be, mehellê hillê nîne veger çênabe. Belê belê çêbû ez vanim çêbû hema rehet e rehet. Rej'et weka telaqa nîne telaq daha zor o. Ve îza Me got çi? Tima adetê l-îslamî qeble înqida el-iddetî labudde min îstinafê ruc'etî piştî ku ruc'et kiribe canê ka ji gere ruc'et bike. Piştî Wê îslamiyeta ruc'eta halê riddetê temam nabe. Xweş. Ve îza îdde'et înqida iddetî eşhurî. Mele. Ku jinik bêje wela iddê bi meha qediya. Tamam. Ken tekûn aîseten. Yanî jinik yaşlı ye nakeve bêl mêje. Îşa bi meha ye. Ew li gorî meha ye ne wisa? Edê ma ye. Mele. We enkere mirê jî got sê mehê te neqediye. Tamam. Çimkî Xwedê dibê selat tu eşûrî suddiqe bi yemînîhî. Tamam. Gotina mirik son bixwe bê neqediye neqediye. Mele. Çima? Lirucu'i zalike ilel ixtilafî fî weqti talaqihî. Ev ya ku mi jinik bê qediye, mêrik bê neqediye, qedandin û neqedandin diçe bi bal midê berdanê ve. Îxtîlafa, îxtîlafa ku yanê ketiye bêlmêjiyê. Îxtîlafa di wextê berdanê de. Ha, wextê berdanê de, belê. Ha. Li gorî jinikê wextê berdanê demekî sê meh derbas bûye, li gorî mêrikê sê meh derbas nebûye. Nebûye. Yanî di telaqa de jî ez zana di berdanê de jî qewl qewlê mêrik we bûye mînê ha. Loma viya jî ev viya jî tê hemilkirin li ser wî. Li rucûî zalike îlê îxtilaf fî wextî wextî telaqîhî, gotina telaqê mêrik wel qewlu qewluhu fîhî, gotin gotina mêrike telaqa. Belê tamam xweş. Gotina wî qebûl e çimkî fail ew e. Belê tamam. Welew we îza îddaat înqîdaa iddetin iddetî eşhurîn ew wetî hemlîn. Belê. Bêje ji xwe ez bi hemle bûm, hemla min qediye û ez ji xwe nîher mêra dikim yanî rûcûa xwe te nabe ji min re. Belê. Ew wetî hemlîn. Li middetî îmkanî yanî ji middekî ku îmkana we da hemlê te we ye mîmmen tehîdû û jinik jî ji wan pîrekê ku dikeve bê li mêjiya la îsetîn na îse ye fel aseh tesdîquha bi yemînî tesdîqa jinikê ku son bixwe. Son bixwe. Bibêje efendim bi we da hemlê idê wê jinê qediyaye tamam. Çima? Lienne nîsae mu'temenatun emînun ala erhamihunne li ser rehmê xwe emîn. Ku bê ez bi hemle me bi hemle ye bê ne bi hemle me ne bi hemle. Qebûl dibe. Vê hemla xwe daniye daniye a. Belê. Wesanî Me got kî ew webdê hemlî li midetî îmkanê we ye fel asah tesdîquha bi yemînî qewlê dîdiya la tesdîqa wê nayê kirinê we tutalebu bil beyîne tê min bên şahada bîne ku te hemla xwe daniye. Belê. Çima li îmkanîha îmkana beyîne heye. Belê. Bera heye lê belê fe innel qewabîle ew pîrkê ku teşhednel wiladete galîbe exleb Yek bi tena xwe doximê nakin. Yanî gazî pîrek mîreka dikin ji bo re ku wan re yardim bike di doximê de. Menê. Ê piştî ku şahid hene bira şahidê xwe bîne temam. Jinik ne wisa? Gotiye bira şahidê xwe bîne belê. Bila jinik şahidê xwe bîne. Belê. Emme el-aîsetu min el-heydî a ku bêlmêj nabe, fela tutasaddaqu fi da'wa el-wet'î. Bêje efendim hemla xwe daniye qebûl nabe. Lienna la tuhbelu çimkî nabe bêl nabe hamîle jî. Pîreka ku nekeve bêlmêja nabe bi hamîle jî. Wa emma muddetul îmkanî Bi îmkana weda hemlê tebeyyena musennifê beyan kiriye bi qewlîhî bi gotina xwe. Ve în îddeat wîladete weledîn tammîn Bêje ku tam min doxum kiriye heyra tu eleqedara min û hev nemaye. Na na yanî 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 doxumeka temamî kiriye ne nîvcû sebîkî nê nîvî nanî ha. Fe îmkan û îmkana weledê tamme sifrîn we lehzetanî min weqtî nîkahî. Ji nîkahê heta doxumê şeş meh û du zeman yanî bêjin nîv saetkî saetkî zêde. Lehzetun lil wetî we lehzetun lil wiladetî. Ewan herdu lehza belê tamam. Ew we în îddeat wiladete weledin tamin îca we în îddeat wiladete suxtin musewwerîn bê wela sebîn çê min ew kiriye ji ber min çi ye? Belê. Yanî şekil şekil tê de heye? Belê. Yanî şekil tê de Musewwer bû yanî şeklê însana ketibêkê destê wî, lingê wî, çavê wî, pî wî hebû. Tamam. Musewwer bû. Wê gavê 120 roj e. Fe miyetun ve îşrûne yewmen çimkî 120 roj e. Îşrûn menî ye, îşrûn mudxe ye, îşrûn jî eleqe ye. Tamam. Êna 120 e ez ona. Yanî sê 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 îşrûn nînin ha. Şeş îşrûn in şeş. Çille çil in abi, tu vê gere çille çil bin. Çaviye? Min got 20 te got 20 menî ye 20 ew e sê 20 nîn in. Çil çil min negot 20. Ha tamam. Tamam. Ev ya qeydî nîm ez êm 20. Xweda dibê 40 ro menî 40 ro eleqe 40 ro midxa dibêje. Belê zor. Berayê şekil dikevê. Belê. Ha. Fe miyetun ve îşrûne yewmen ve lehzetanî min weqtin nîkahî ji wexta nîkahê 122 lehze. Belê. Ew wiladete mudxetîn bîla sûretîn perçekî goşt e şekil neketiye kî wisa dawa bike fe semanûne yewmen 40 roj 80 roj û ve lehzetanî. 80 roj û du zeman min weqtê nîkahî ji weqtê nîkahê. Belê. وهذه الثلاثة أبان هالسياسي أقسام الحمل الذي قسم حملي تنقضي به العدة عدة بيت قضاء على خلاف في السي سر اختلافا دمضغيدا. أو اختلافا يأتي في بابها. أو بابي. يعني بهنجا وتا بمضغي عدنا. من. يأتي في بابها باب عدة بله. فإن إضاعت الوضع يعني كي يقول حملة خدامية. بله. في أي قسم لأقل مما ذكر فيه لم تصدق. دكيجا قسمي دا قسمي ولادة تام با ششمه. ده قسمي كو تام ew ketbî canlı ketbî ki 120 roj. Di qismê ku efendim hê suret nekirê tê 80 roj. Eger ji vana kêmtir dawa bike iddiat lem tusadda. Çünkü kabul nabe ve kâne lizzevci ruc'atuhâ. Melek rahiye vegare. Ya em tev dibin jî ev middê iddê ji wextê nikahê hîsab dibe yanî eger ku sême be, eger hemil be, eger mudğe be, eger çi be. Ve qewlu min wextê nikahî ev ya jî binaen alel galib benahu ya alel galib. Doğru mu? Bele. Me binakiye musannifê ser Galip çawa min imkanî ictimai zewceynî wexta nikahî. Yani hema nikah çêbû belkî berê xelqê da got hema ji xwe mêdivanê ka ê me îlîşkiya xwe. Wisa ye. Bele bele. Jevra helal dibin ya. Bele. Ve fî geyril galib kê ku ne galib be. Mesela kel meşriqî me'al mexribiyet el mexribî me'al meşriqiyet. Jinik ji mexrib, mêrik ji meşriq. Jinik ji mêrik ji meşriq, jinik ji mexrib. Tekûnul muddetul mezkûretu muddê mezkûre min hînî îmkanil îctîmaî. Wexta ku îmkana îctîmaî bû ji wê derê ev muddet leyîst. Ve delîlu muddetî ûla ey îhtîbaru muddetil hemlî bi sitteti eşhurîn delîla ku em dibên en hindik muddê hemlê şeş mehe delîla wî çi ye? Qewluhu teala Xaliqê me Rebbê me gotiye, Ve hemluhu ve fîsaluhu selâsûne şehre. Hemla sebiyê di zikê dê de en hindikê wî û tevî ku sebî ji şîr bibe, şîrvexwarinê bibe, gotiye 30 meh. Pekî 30 meh ji şeş meha ji 30 mehî derxî dimîne çiqas? Dimîne du sal. Dimîne 24. He? Dimîne 24 meh. Dimîne du sal. Ma qewlî teala gotina Xwedê de ve fîsaluhu fî ameynî dibê. Yanî veqetandina sebiyê ji şîr du sal. Ê du sala jê derxin dimîne Dibê ve hemluhu ve fîsaluhu selasûne şehran demekî heml û fîsala ji şîr veqetandina şîr 30 meh demek du sal jî cîkî dêkala jî dibê sadece fîsal du sal dime tê famkirinê ev şeş 30 meh dî şeş meh jî dê hemlê ye. Mene. Olur. Mene. Ve delîl müddeti saniyeti ve saliseti. Yani eva ku îja me got bîst û Saniye Bele. û müddê salîse. Ava müddê saniye ku çi bû? Bîst û 120 ro û yek jî 80 ro. Yek jî 80 ro bû. Avana delîla wana hedîs-û sahîheyî hedîsa Abu Muslim Xal Buxarî en hedîsan jî ev e. Enne ehedekum yecme'u xelqu fi batn. İnne nîne a min inne ya. Wala hedîs-û sahîheynî deyca hedîs be dest pêş hedîsê ve jî ev ve ya ku hedîs be qale tê de heye mana qale ye ji gotina hedîsê gotin jî ev. Yani hedîsû tehemül bikî li ser mana qalê înne tê bixwîn. Tehemül kî nekî li ser mana qalê. Belê hemze daniye binî belê. Yecme'u xelqu fi batni ummihi tê cemekirine xulqiyeta wî di zikê diya wî de erbeîne yewmen. Tamam. Yani 40 roja ew av digê hevdû yewmen sümme erbeîne yewmen nutfeten. Sadece damla av e. Sümme yekûnu alaqeten peyda 40 rojî dibe alaqa perçekî goşt işte zalike ew jî 40 roj sümme yekûnu mudgaten paşê dibe alaqeten ew perçekî xwîn e sümme mudgaten perçekî goşt e. Misli zalike ew jî 40 roj. Sonra 40 qediya yursel meleku melek tê şandin bi bal hemlê ve feyenfexu fî ruhe fiftike di sebîre fa ruh tê dike ila axirî heta dawiya hedîs. Şimdi kelimekî bêjin elbetekî xwediyê vê gotinê yani li gorî zamanê wî zamanî tabîb nîne. Sanî ne? Ev ya mucizekî wisa ye ve eqlê insana di desteknandin dide heyran. Doğru ye? Yani ana jî. Tamamê tebîba bi vî awayî dikin. Ev ya Resûlê Xwedê 1400 sal berê gotiye. Ana jî bi makîna bi ondan sonra bi filana ji gotinê nikarin derkevin. Belê, kerem kin. Ew îddeat înqîdae eqraîn jinik dawa bike, bêje efendim bi qura tohrê û bi heydê dê min qediyaye. Fe în kane hurreten eger jinik a hur be we tuliqet fi tohrî tohrê de hatibe berdanê fe eqellul îmkanî îthnanî we selasûne. En hindikê ku sê qur çêbibin 32 roj e. We lehzetanî. We lehzetanî. Yanî her carê rojkî rojkî heyda wê hîsab bike. Erê. We zalike çawa? Bi en tutalleqe. Jinik hatibe berdan. We qed beqiye mine tuhrî lehze. Ama hat berdan îşê 10 deqe şûne got tep û kete bêhnê jî. Tamam. Süme tehîdu eqellel heydî 24 saeta ji heydê derket. Tamam. Heydekî qediya yewmen. Tamam. Ve leyleten. Süme tetahhare eqelle tuhrî xemsete eşere yewmen. 15 roje jî bû paqij. Bû 16 roj. Süme tehîdu Beyde kete heyda. Dîsa kete heyda rojekî. Bû 17. Rojekî binê, rojekî bêlmêjî ye. 15 rojî bû 16 roj. Dîsa kete heyda bêlmêjî rojekî bû 17 roj. Kedalike. Süme tet'anu fil heydî lehzeten. Ne var? Can kadın kete heyda. Belê. Yani kete heyda. Ve hâzihî lehzetu ev lehzaneka li îstîbanetil qur'î salisî. Ji bo beyana tora siya ye. Yani bi qur'ê bi tuhra siya bayîne dibe. Ve leyset min nefsil iddetî ev lehza dawî nefsa iddê nîne. Ji buna îstîbane ji buna beyankirina qur'ê ye yana? İstîbanetul qur'î beyana paqijiyê paqijiyê. Tamam. Ve leyset min nefsil nefsa idde nîne. Ve qîle hiye mîna nefsa iddê. Hatta tasihha ruc'atu fiha hatta ku ruc'at di vê lehzê de jî dibe. Dibe. Belê. Hatta tasihha ruc'atu fiha di vê lehza piştî bêlmê jî we lehzet ula ew lehza ula jî ku bêlmê jî. Erê ew jî jê ew jî. Belê. Ew yani di vî de jî dibe ruc'at dibe ya dibe. Belê. Ve qîle la tu'teberu Çiley gotî ev lehza dawî nayê îtibarkirinê bînaan al qewlil mercûh ennel qur'e el întîqalu min tuhrin îla demî. Qur gotiye negotiye tohre gotiye în neqilbûna ji tohrê di bal xwînê re. Ew çaxê ew yer ser qewlê Îmam Şaf qewlê Îmam Hanîfî ye ku dibê qur heyde ne wisa? Na întîqala bi bal heyde. Belê. İntiqala ev gotiye İntiqala ji tohrê binan alel mercûh ennel qur'e el întîqalu min tuhrin îla dem. Tamam tam tersê ku ji demê bal tohrê ve bû. Îcar ev ya ji tohrê bal demê ve ye tam tersa. Tabii. Ha. Ve ala zalike seriyatê tesewwurkirinê bima îza alleqa bi axirî cuz'î min tuhriya wexta ku bêje en en son tohra xwe tu bî ez min teberda bibêje. A ku yanî bêje yanî em pên telaq seyda heta sona tohra wê ye. Ê ev ya ji tohrê neqil biye bal demê ve. Indî nayê hesabê ya ji ya. Ser vî qewlê mercû ev müdde nayê hesabê. Nayê hesabê belê. Ev lehze. Belê. Ve fî heydîn Belê. Eger ku di heyda de hatibe berdanê mesela en hindik fe seb'etun ve erbaûne yewmen ve lehze. Belê. 47 roj û saetkî diyer. Belê. Welalîke çawa ev 48 roj û saetî beyan yuaqa bi axirî cuzî min el heyzî. Bije bi en son ku iddê te biqede dibê nimêjiyê de jî dike. Bi son qedandina iddê te tu berdayî bî. Bi en yualliqa talaqa bi axir cuzî min el heyzî. Sima tetahhere jinikî bû paqij. Sona heydê paşê sona heydê hat bû paqij. Sima tetahhere eqelle torî rojî şevekî xemsete eşere yewmen 15 roja. Sima tehîde eqellel heydî yewmen ve leyleten bû 16 roj. Sima tetahhere dîsa ve tehîde kezalîke paqij bû îca kîşa kete paqijî ma 15 roj bû 30. Sima tetahhere ew bêlimêjiya wê jî ew jî rojekî bû 42 roj. Eqelle torî ew jî 20 ro. Sima tet'ane fil heydî lehzeten anekî kete bêlimêjiyê wî mideqediya û hadî lehzetu lil îstîbanetî ji bo beyanê re. Wê gavê kema teqedime wekî ku derbas bû wê bû 47 roj û lehzekî. Ev lehza îstîbanê. Kema teqedime wela hacete huna ila lehzetin fil ewwelî lehzeta cîmaê re îhtiyac tune. قيل يا بيو صبوتين وصا. أه؟ وقيل لا حاجة إلى اللحظة في الأولى. أنا قيلا. نينا ما قيلا يشكو أصلا. أجل أشياء حربة الدبي أذى. من؟ أو أمة وطلقت لطول. جاريبة. برداني الدوام نيجي حراية. يعني؟ أولا. ف16 يوما ولحظة ثانية. شازدر لحظة. من؟ وذلك شو شازدر لحظة كي بأن يطلق مريش كبدا وقد بقي من الطهر لحظة. يعني بقى الطهارة أما آنذا كتب بالمشي. تمام. ثم تحيض كتحيض أقل الحيض رجل شبكي وتطهر أقل طهري فاضل شبكي بالمجي دكت. ثم تطعن في الحيض لحظة وكتيجا حيضة ديا. من؟ لاستبانة القرء الثاني شو بيانا قرى طورة الثاني شيبو. يعني؟ وهو تمام عدة الأمة. قرى الثاني أمام بنا عدة جارية. جارية بلى. أو تقرأ. يعني. وقيل لا حاجة إلى اللحظة الأولى لما تقدم إن كجبتي احتياج. باللحظة أول بطنة. بربص. من؟ أجد طوري دابا أف. من؟ أو في حيد بالمجيد بردابة جارية. يركوية أن عندك ف31 يوما ولحظة. يعني. سي وروجك ولحظك وذلك أفشوا. بأن يعلق الطلاق بآخر جزء من الحيض. تمام. بأن صن تشبه المجي دركذي هو بآخر جزء من الحيض. من؟ تبردايبي ثم تطهر أقل الطوري. من؟ فاضر فاضر شبا وقجمة. وتحيض أقل الحيض. هو شبكي كتب الميجيا هو شازدة. ثم تطهر بسا فاقج بو أقل طوري أو جي شي بازار وجا. ثم تطعن في الحيض لحظة آندا كتب الميجيا. ويقابلته أدى وقت. قد يا بل. قوله في الطهرين. تنبيه نزلنا تنبيه. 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 Eqellu muddetil eqra'i lil hurreti wel emeti el mubtediyeti. En hindikê e Qur'ê. Erbiyê. Belê zû. Fi turil meseleteyni ey mesbuqin bi heydin. Di tora her du mesela de jî a cariyê de jî û eva hurrê de jî. Tamam. Bi her du jî mesbuqin bi heydin. Mesbuqê bi heydê ne. Tamam. Ama men hê îbtedeaha el heydu hê nû dikeve bê. Tamam. Ba'de telaqî piştî telaqê de Ema men îbtede el heydu ba'de telaqî fe eqellul îmkanî fîha eqelê îmkanê eva îbtida heyza dike hurreten eger ku hur be semaniyetun ve erbeûn. Yewmen ve lehzeten. Belê. Ve lehzeten. Eqla ewil da ku me got hur be 37 ro ev ye îca 38 roj. 48 roj. 48 roj. Belê. Yewmen ve lehzeten. Belê. Ve emeten eger ku carî be îsnanî ve selasûne yewmen. Ve lehzeten. 32 roj ve lehzeten. Belê. Binaen fî ma di carî di hurrê de alel racihî ennel qur'e li gorî Şafî et-tuhrul muhtewîşû bi demeynî ew tuhra di navbeyna du xwîna de ye. Fe în qulna ev ya racih ev e. Fe în qulna bil mercûh em bên qur tuhr e eger ku mercûh em bibêjin. Fe îbarê xwe bixweyne. Ez ulan ku em bên qur tuhr e ew qewlê racih e. Îca min qewlê mercûh bêjin ku em bên qur heyd e fel hukmu ke hukmî men hadet qeble telaqî we qed teqeddeme. Fel hukmu ke ne hukmî ya min heşif ke loma. Fel hukmu ke hukmî. Fel hukmu hukmu men hadet qeble telaqî. Fel hukmu ke hukmî ya min ez ulan fel hukmu ke hukmî men hadet wekî hukmê wê ji nika bikeve bêlmêjiyê di berî telaqê de ê ku bikeve bêlmêjiyê di berî telaqê de ev midê bêlmêjiyê jê re hesab nabe. A midê bêlmêjiyê jê re hesab nabe. Feqet teqedeme berê jî derbas bû. Belê. Bes ez ulan. Bes. Tamam. Esabekum Allahu xeyren kesîra emanetê.